Witajcie kochani, kontynuujemy tutaj, gdzie ostatnio nam bardzo brutalnie przerwano, gdzie przerwały nam siły natury. Tym razem już będzie dobrze. Prawda, panowie i panie, jest taka sytuacja, że możemy grać, ale wcięło mi całe moje wyposażenie. W całą odblokowaną broń, wszystkie tłumiki, pierdolniki, no... What the? Dalej nam fiksuje nasz system. Cholera. Zaczyna się robić dziwnie. Ciul. Overlord, update. We cycled encryption on the cross-com. Security should be intact, but we're still getting interference. You got a read on what's up ahead? I'll still set up a perimeter around the church with some... Tak to jest, jak się za bardzo polega na technologii. To już nie jest chyba. Fucking hell. Panowie, szybko. A ściągnąłem sobie beta Ghost Recon Online. Nie działa. Pójdziemy frontem. Ciężarówka pełna żołnierzy. Dziękuję. Nie odpala z tego powodu, że raz mi się udało odpalić. Nie zagrałem w ani jednym meczu, oczywiście, bo akurat się skończył. A teraz mi pisze, że nie odpalam właściwej wersji gry. Tak więc ja już podziękuję. Zostaniemy przy Future Soldier. Spieprzony ten nie pomaga. Nie wiem, czy się nie kapnął ci w tej ciężarówce, no ale... Three o'clock in the morning. Dobra, jakoś poszło. Kurde, mam tylko jeden gówniany karabinek i to no. Ale dobra. Nie trzeba było przechodzić gry od początku i mamy działającą ją, więc nie narzekajmy tak. Nie w takich warunkach się radziliśmy. Czas goni. Dobra. Fuck, bez tłumików. You the boss. O, ładną pozycję sobie zajęli panowie. Dobra. To w tej misji wychodzi, jak gra źle optymalizowana. Patrzymy tam. Tutaj jest 60 klatek, patrzymy. Tutaj 10. Czekamy na patcha. Prawda, że gra będzie wtedy pewnie ukończona, ale... Spieprzony crosscom nie pomaga. Crosscom się jak ktoś tam nazywa. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale trudno. Ilu? A, jeden, dobra. Dobra, poszło! Dobra, już wyłączcie to gówno, bo jak to mnie tak migać przed ryjem, to można dostać schizofrenii. Profanacja, skakanie przez ołtarz. Dobra. Palec na wpuśćcie. Dobra. Wchodzimy. Jep! Jep. Jest that clear?
Shit. Dobra, był ostro, ale mamy to. Mamy to. Copy, Hunter. Georgians are routing a bird to you now. Coś mi tu... nie gro. What the hell? O! Ambush! Get down! Shit, we're right in the kill zone! What the fuck? Mają nasze kombinezony. O co kurwa chodzi? What the fuck? Widzicie to? Ja pieprzę! Armia gości w niewidzialnych kombinezonach. Jaka rzeźnia, ja pierniczę. Zaczyna się robić ciekawie. W ogóle jest ciekawie, ale zaczyna się robić ciekawiej. Dawaj, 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 dawaj! Powiedzcie mi, skąd oni mają takie zajebiste wyposażenie. Fuck. Fajna spluwa. Pożyczę sobie. Śmierdzi mi to, ale okej. Kurwa. Dobra. O co tu chodzi, kurna? Jak liała hier? Gdzie? Nie! Za... Ja pierdylam. Jaka rzeźnia. Jak to wynikła. Budo. O kurwa. Co? No to teraz walczymy jak równy z równym wreszcie. Fuck! Ja pierdyle. No, jakoś znajomo wygląda ten ich sprzęt. Lepiej bym tego nie ujął. Leżą. Będę żałował chyba. A to już regularne trepy. Się nie przejął szczególnie. Dobra, dobra. Ja pierniczę. Co tu się robi? To teraz może zastanowilibyśmy się, co się właśnie kurwa stało.
That gear's way ahead of the other troops. Special ops, no doubt. Beyond special. No, special ops. Something like us? No, hope to God not. Yeah, this way. A standardowo Fraps robi nas w ciula. Ale przeżyjemy jego humory. 123 lata zaborów, 6 lat okupacji, potem radziecka. Damy sobie radę. Kibel! Dobra. Here we go again. Eyes up. We've survived without gadgets before. We can do it now. No, tylko że my nie mamy gadżetów, a teraz mają przeciwnik. Camel up. Tak jakby. Trochę inna sytuacja. Ale ciekawa, niewątpliwie. Bardzo ciekawa. No, panowie. Dobra. Overlord, under that extraction, where's our ride? Georgians are bringing in a chopper to get you out. Hold position. Copy that. Make it quick. Form up on the sergeant. Let's go. I'm moving. That don't sound good. I hope the pilot can see us through the mist. We'll make sure he does. Pop flares. Teraz tak jakby nas widać wszędzie i przez wszystkich. Hunter, search teams are collapsing on your position. Multiple teams inbound on you. RPG, watch it! Kurwa. Stick close to a suspect. Świetnie. Well, they know we're here now. He's down. Dobrze, te regularne trupsy, a nie te magiczne skurwysyny. Ładuj, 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 ładuj! Mówiłem, że z tymi flarami to będzie genialny pomysł. Fuck. Nie ma ammo, fajnie. Fuck. Saiga? So we don't see any more of those invisible bastards. If they're invisible. Yeah, I know what I said. Shut up. Dobra. Co do? Kurna. Niewidzialne gnoje. Napierdalać, panowie. Dziękujemy przeciwnikom za zdobyczny sprzęt. Jakich czołgów? Czas się wycofać. Kurwa, osadzę. Ja pierdolę. Amunicja, amunicja, szybko, kurwa, szybko, szybko. Wiesz co? Fuck!
No już jak dochodzi do takiego rodzaju walki, to jest źle. No tak to jeszcze nie było. Ja pierdolę. Ja pierniczę. Było ostro, aż zobaczymy, co będzie się działo dalej. What the fuck? No, ostrawo było, ostrawo. Ostrawo, napieprzanie jakiego jeszcze nie było. Ale było fajnie, dzieje się, sporo się dzieje. Hey, Corporal, what's going on? Ramping up, sir. We're on standby to evac the Moscow embassy. What happened to Moscow? I don't know, but shit's getting real. There's some kind of coup. Are we at least gonna have time for chow? Wouldn't count on it. Hey, come on, guys, let's go. Pick it up. Slide across. I know things went sideways in Dagestan. Believe me, I wouldn't be sending your team out again so soon if we could avoid it. Raven's Rock just came out of the shadows full force. The group must have been preparing for this moment for years. Now they've taken the Kremlin, and with it the country. We've ID'd 2 major players. The first is General Bukharov. He's running the military arm of the coup. The other is the new president, Sergei Makhmedov. Raven's Rock has secured remarkable stability in a short time. Resistance forces are fighting back, but they're critically short of fuel supplies. We're gonna give them a little lift. Forces loyal to General Bukharov have seized drilling ships in the North Sea and may have sabotaged them. We need your team to secure the facilities. Grubo. Bardzo grubo. You've got a lot of unknown variables going into this one. Take an LSAT with X-ray optics. That'll let you spot and drop targets through metal walls. And one more thing. You drop any of my gear overboard, you're going in after it. KS. Dobra, a to już w następnym odcinku wszystko będziemy sobie tworzyć. A szykuje się niezła jazda, jako i dziś była. Cześć.